in, petōk pein libūbū kab ḷajuṃṃa. Raakṃaan wōj ṃōk kiiō im naaj roñjake naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien eḷaññe Alele TV program emaroñ tipdiki ak tōpeiaake im meliaak im bōbraak joñan wōt an maroñ. Naan eo ṇe ekar itok kajjitōk ikijjien kowiaak. Naan in kowiaak emootḷọk taujin taujin iiō ke ekar jino jarjar ilo aelōñ kein im pād im ḷap kab kūtien ilo mejatoto jab kein ad. Ekkar ñan rūtto ro ad kab jeḷā ko aer, kowiaak ej juon naan eḷap ilo iien kōttōpar ikijjien iaikuj an wa ak iṃweelel ko an armej ñe aōṇōṇ kōn kōrkōr ak karriutut ak men ko eierḷọk wōt. Im naan in ekkā wōt kōjerbale ñan iien iaikuj an wa kab men in jerakrōk ko rej ṇa etan kowiaak. Jej barāinwōt kōjerbal naan in eḷaññe jej lukwarkwari unaak ko ilo meto. Āinwōt in, eḷaññe kwō bar jerak kōn juon tipñōl im lo juon unaak, ak unaak in ej unaak in bwebwe. Bwe unaak in bwebwe kwōnaaj loe ej make wōt ettā männin jān aolep unaak. Bao ko ilo unaak in bwebwe rej kālọk wōt ioon lọjet, rej jab kālōñḷọk ruo ñeñe jān lọjet. Eḷaññe kwōnaaj lo an utiej männin unaak in, kwōj jeḷā wōt ke ikaidik kab ekko jet, ḷōjabwil im ekko. Ak unaak in bwebwe ekadik ettā bao in kōnke bao in rej lukkuun buḷ ippān ek kein im kōttōpar ia eo ek kein rej errọọlọl ie. Eḷaññe kwō bar jerak kōn juon wa im elōñ mour in ilarak eṃōj aṃ ektuiḷọk, jerbal eo kwōnaaj wōjake bwe en maroñ lōñ kuṇaaṃ bwebwe, kowiaak ippān unaak in. Meḷeḷein iaikuje unaak eṇ. Unaak jekadik jeḷā ke eṃōkaj. Eḷaññe erọọl turear in wa eṇ, kwōj diak wōt aō epool riil kōnke unaak in bwebwe eṃōkaj. Innām jerbal eo an ri jerakrōk ilo wa in ke rej tar lọjet bwe en lōñ kuṇaer, ekwe rej kowiaak ippān unaak in. Iaikuje ak libooror ippān. Eñṇe ej jerbal in kowiaak, naan in kowiaak. Bōktok ñan wa, eḷaññe juon injin wa rej iaikuj, ekwe rej kowiaak. Ekkā an kemeto armej im aluje aer iaikuj inejin ke rej kōttōpar ṃaan. Bwe ekkar ñan ṃantin iaikuj eo enaaj tilmōñ kaktōtō im bōk kūtuon rear, enaaj ḷe ilubwij rear. Im eḷaññe ekabba iṃaan ineje, meḷeḷein bwe eṃōkaj nōṃba 1. Kōnke aolep wa rekij aore eo aodein. Ekwe ta in wa kein rej kōṃṃane, ekkā aer kōn ba koṃwin itōn lale an ineje kowiaak. Iaikuj. Eñin meḷeḷein naan in kowiaak. Im jej bar kōjerbale ñan ri-ut ko reddik, im jej jerakrōk kaki ilo meto jiddik kailik. Ñe jej kōṃṃane 200 men, 100 ri-ut im kōtḷọki, jouj jej kowiaakje ilo ilōro eilik. Im lale ri-ut ta eo ewetak, ri-ut ta eo eṃōkaj. Ejja jerbal in kowiaak wōt. Im naan in kowiaak ke ekar itok kajjitōk kake, rein rekar likūt letok kajjitōk in aer bwe rekar kōṇaan meḷeḷe jete kain naan in ej jerbal ñan e. Innām program in ekōṇaan kōmeḷeḷeik er kiiō kab jabdewōt ri-lale im ri-roñjake ipeḷaakin tiut in ke kowiaak meḷeḷein iaikuj ak libooror ak kōttōpar ṃaan ak karriutut im jibadek wōn eo ewetak wa eo an. Im ilo aolepen iaḷ in ṃakūtkūt ko ioon dān, ej jerbal in kowiaak. Ejeje ad kōjerbal jerbal in kowiaak iien e, kōnke ejjeḷọk wa iien e. Ak imeto wōt. Innām eḷaññe ej ḷap kōto, jej bar kōjerbal kowiaak ñan jerakrōk im lukwarkwari unaak ko ilo wa, jej ba eḷo ekūtuon kowiaak, kwōj jeḷā wōt ke kōpooji mour in ḷōbbōn mour ko, im jerak, im lukwarkwari unaak kaṇe ilowaan ṃaḷo ṇe, ejjab unaak ko ilo meto. Ak kowiaak ilo meto, kowiaak ippān unaak ko wōj ilo meto, unaak in bwebwe. Im ijeḷā, program in ejeḷā ke elōñ eṇ ekar jab meḷeḷe ta männin unaak kaṇe ilo meto. Jekōṇaan jerakrōk ilo field trip kaṇe ak wa kaṇe im ḷak loi unaak kaṇ, jeñak unaak in ta. Ak program in ekōṇaan kōnke ej rejetan naan in kōmeḷeḷeik eok bwe eḷaññe bao rej ettā ṃōkaj aer kālọk ioon lọjet, rej lukwarkware unaak eṇ. Unaak in bwebwe ebar ejjeḷọk. Im iien eo ej waḷọk naan in kowiaak ej iien in. Ekwe eñin meḷeḷein naan in eḷap im jekar bōktok ñan program in Pitōk Pein Būbū im Jiṃṃa ñan ad jitdaṃ kapeel ilo jeḷā ko ad. Im ejako jibūṃ im jiṃṃaṃ turum rainin, ak 150 rainin ej Alele, kajjioñ ṃōk pipel wōj en pitōk pein ilo tōre in ej meliak im bōbraak ñan eok kōn jeḷā ko ad, ko im rekar jab jebar in aijo im ad, ak rūtto ro rekapeel im mālōtlōt ad kar joñan wōt bar scientist ro reḷḷap aelōñ ke rekar jerbal im kōṃṃani. Jej jab kōṇaan luji, eḷaññe juon in laḷ eṃōj ad jekōḷḷọk bwe jen buñbuñ ke juon in laḷ elōñ jeḷā ko ad. Āinwōt baj laḷ ko reḷḷap ewōr aer jeḷā, rej independent kōn jeḷā ko aer. En jab bar āinwōt kōj rainin. Kar jeḷā ko ad kein. Ilo jeḷā in kowiak in, jeñak ri pālle ro rejeḷā ke unaak kaṇe rōttā, unaak in bwebwe ke bwe kar jab kōbwebwe iien meto kaṇ aer, ak kōbwebwe iien meto kein ad. Im eḷaññe kwaar jaje, jouj im pitōk pein būbū im jiṃṃa rainin, bwe kwōn meḷeḷe ta eo likūṃṃaan ilo jabōnkōnnaan ko ad. Im ilo iien in kiiō, jenaaj likūt pitōk pein būbū im jiṃṃa, im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad. Im men eo jepojak in ṃōrjake kiiō, naaj bōktok